Salibonani lonke ekuseni yanamhlanje. Ilizwi lethu lanamhlanje linesihloko esithi sona uNkulunkulu usenze konke okungenza ukuba wonke umuntu asindiswe. Ivesi yethu esiza kuyikhangela namhlanje ekuseni ngu-Isaiah 5, amavesi ngu-1 kusiya ku-7. Isaiah 5, amavesi ngu-1 kusiya ku-7. Ngizabala sonke silalele. Ithi yona, ngiza kuhlabelela ingoma yothando ngesivini sothandiweyo wami. Othandiweyo wami wayelesivini endaweni evundileyo. Wagebha wakhipha amatshe khona. Wasehlanyela ivini elihle kakhulu. Wakha idumba lokulinda phakathi. Waze wenza lesikhamelo futhi. Wasekhangelela ukuba isivini sithele izithelo ezinhle, kodwa sathela izithelo ezimbi. Manje lina abahlala eJerusalem, lani bantu bakoJuda, ake lize lahlulele phakathi kwami lesivini sami. Kuyini okunye engingakwenzanga okwakumele ngikwenze? Kungani lapha ngithe ngikhangelela izithelo ezinhle kwaba khona izithelo ezimbi na? Sengiza kulitshela ke lokho engiza kukwenza ngesivini sami. Ngiza kuqhaqha uthango lwaso ukuze sidilike. Ngiza kudiliza umduli waso bese sinyathelelwa phansi ngezinyawo. Ngiza kusenza sibe yingcithakalo, asisoze sihlakulelwe kumbe sithenwe. Kuza kumila ukhula lameva phakathi kwaso. Njalo ngiza kuyala amayezi anganethisi izulu kuso. Isivini senkosi uJehova ngabantu bako-Israyeli. Abantu bakoJuda yiwo amavini abe ethokoza ngawo. Wakhangelela ukulunga lobuqotho, kodwa kwaba khona ukuchithwa kwegazi. Wakhangelela impilo elungileyo, kodwa wezwa ukukhala kokuhlupheka phakathi kwabo. uNkulunkulu abusise ukufunda kwelizwi lakhe. Nxa sikhangele lapha, umprofeti uhlabela ngesivini sikaNkulunkulu, leso asichasisa ngokuthi ngabantu bako-Israyeli kuvesi 7. Abe sesithi yena lapha, abantu bako-Israyeli bafakwa endaweni enhle, benzelwa izinto ezinhle okwakujonge ukubana zibenze baphile impilo yokulunga, benze ubuqotho, bengabi lasono. Ake sikhangele
lezi zinto ezinhle ababezenzelwe uNkulunkulu. 1. Wakha idumba lokulinda, okutsho ukuthi wathuma izingilosi ukuba zibalinde bonke bengehlelwa ngokubi. Kodwa bona abazange babonge, abazange bathokoze ngalokhu uNkulunkulu ayebenzele khona ngezingilosi. Okwesibili, wasesakha isikhamelo phakathi kwalesi isivini, okutsho ukuthi wafaka isiphambano sikaJesu phakathi kwabo, ukubana ngaleso siphambano sikaJesu bonke basindiswe. Kodwa bona abazange bamukele lesi isipho somhlatshelo kaJesu owawuqonde ukuthi bathethelelwe izono basindiswe. Okwesithathu, uthi yena wayala amayezi ukubana anethe isivini lesi, kusitsho ukuthi wayala umoya oyingcwele ukubana athintane nabo, athelezele inhliziyo zabo ukuze bakhule kokwabomoya. Kodwa bona abazange bamukele ukukhuluma kukamoya oyingcwele, yikho-ke abazange bakhule kokwabomoya. Ake siqapheleni lokho. Lapha uNkulunkulu ekhangelele izithelo zokulunga, izithelo ezinhle, wabona izithelo ezimbi phakathi kwabo. Wayekhangelele ukulunga, ubuqotho, ukungabi lesono, kodwa kwaba khona ukuhlubuka, kwaba khona ukuchithwa kwegazi, kwaba khona ukukhala okukhulu ngobubi. Ngesizathu sokuthi babephiwe lezi zinto okwakumele ukuthi zibenze, babe ngabantu abalungileyo, bathele izithelo ezinhle phambi kukaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi njengoba bengakwenzanga, njengoba behlulekile ukuthela izithelo ezinhle, yilokho aza kukwenza, yilokho aza kukwenza. Abe seqala ngokuthi, wozani lina mazulu, lani bantu bakoJuda, lani lonke elihlala eJerusalema, wozani lahlulele phakathi kwami labantu bami. Kuyini okunye engingakwenzanga akade kumele ngikwenze ukuze abantu bami benze ukulunga, ukuze abantu bami baphile impilo elungileyo, basindiswe? Ngenze konke, angitshiyanga lokukodwa. Ngibaphe izingilosi ukuba zibalinde, ngoba ingilosi kaNkulunkulu ihlezi ngokuzungeza kulabo abamesabayo. Ngibaphe umoya oyingcwele ukuze bakhule kokwakomoya, bathele izithelo zakomoya ezinhle kakhulu. Kodwa
abathelanga izithelo. Ngibanike okuhle kunakho konke okwasezulwini, uKristu uqobo lwakhe. Akukho okunye okwedlula uKristu ngesipho engibaphe sona. Ngitsho la ngoMoya oyiNgcwele oza ethwele zonke izipho kuye ukuze bakhule kokwakomoya, bafinyelele ekulungeni, basindiswe. Zwanini-ke, uNkulunkulu uyaqhubeka ekhuluma. Uthi, ngesizatho sokuthi akukho okunye okuseleyo engingakwenza, ngoba ngenzile konke akade ngingakwenza, esengiza kukwenza okuseleyo yilokho: ngiza kususa uthango engibabiyele ngalo. Ngiza kudiliza umduli obavikelayo. Ngiza kwekela ukusebenza phakathi kwabo njengensimu yami. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu uthi yena, ngiza kutshela izingilosi zingabalindi futhi. Ngiza kususa ukuvikela kwami kubo lokuba nakekela konke. Nxa sengisuse izingilosi nokunakekela kwami, baza kuba babi okwedlulisileyo. Bazaqhubeka besiba babi kusiya phambili, kusiya phambili. Abe sesithi njalo, ngiza kulaya amayezi anganethisi izulu phezu kwabo. Okutsho ukuthi, ngiza kutshela uMoya oyiNgcwele angancengani labo futhi. Umoya wami awuseyikuncengana labo, ngoba bengamukeli, bengabongi konke lokhu engikwenzileyo. Abe sesiya phambili ngokwesithathu, athi yena, ngiza kudiliza isikhamelo, iwine press. Okutsho ukuthi uzakwenza konke lokho akade kwenza ngoJesu nangesiphambano sakhe, icebo losindiso akade kumele ukuthi libenzele kakahle, libe yize phakathi kwabo. Uzawususa lumhlatshelo akade ungumhlatshelo wokwesula izono zabo, basale beze kungasenalutho. Yikho akutshoyo ngabantu bako-Israyeli. Ekucineni kwakho konke, nxa sikhangela imbali yabantu bako-Israyeli, uJesu wathi kubo, O Jerusalem, wena obulala abaprofeti abathunywe kuwe, bengithanda kangakanani ukukuqoqa njengesikhukhukazi siqoqa amatsiyane aso ngaphansi kwamaphiko aso, kodwa sengehlulekile. Bhekani, indlu yenu isisele ilunquwa. uNkulunkulu wabafulathela abako-Israyeli njengesizwe. Abantu asebengasindiswa ko-Israyeli basindiswa umuntu munye ngamunye ngokuzikhethela kwakhe, kodwa njengesizwe wahle wabafulathela wabachiya.
okumele sikuqaphele yilokho. Abantwana baka-Abraham, inzalo ka-Israyeli, ngokwenyama, balahlwa bachiwa ngokwehluleka ukusebenzisa amathuba abawaphiweyo lezibusiso ababeziphiwe uNkulunkulu. Thina singu-Israyeli wakomoya. uNkulunkulu usenzele umusa wonke. Esenzele umusa wonke, unodaba olufananayo kithi. Abuze imibuzo enjengayona liyana ayibuzileyo, njengokuthi, kanti kuyini okunye ebengingakwenza engingakwenzanga? Kungani ngikhangelele ukuthi abantu bathele izithelo ezinhle zokulunga, bona baphile impilo embi, bathele izithelo zokuxabana nezokulwa, kukhalwa ngobubi? Ngilethe icebo losindiso. uJesu sefile already esiphambanweni ukuze abafunayo bathethelelwe. Uyabuza uNkulunkulu umbuzo onjalo. Ngamanye amazwi, okukhulunywa lapha yilokho: konke sekwenziwe ukuze abantu bonke basindiswe. Ukulahlwa kusekuzikhetheleni komuntu. Nxa umuntu efuna ukulahlwa, uyazikhethela. Nxa njalo efuna ukusindiswa, uyazikhethela. Ngoba uNkulunkulu usenze konke. Izinto lezi lezibusiso lezi ezenzwe nguNkulunkulu ukuze abantu basindiswe, masinyane ziza kususwa phambi kwethu. Umusa kaNkulunkulu ongemukelwayo, olahlwayo, uza kucina masinyane. Ukuncenga kukaMoya oyingcwele kaNkulunkulu kuza kususwa masinyane. Ilizwi likaNkulunkulu elincengayo ngesisa liza kuthula masinyane. Nxa kunjalo sibhekane nalezi zinto, asingeza ke sivume yini umusa kaNkulunkulu? Asingeza ke sibonge yini lezi izinto asezenzile phakathi kwethu? Nxa kungenjalo, uNkulunkulu uza kukususa konke lokhu, silahlwe njengabako-Israyeli balahlwa. Isicelo sami, umthandazo wami namhlanje ngokuthi kwangani singamukela umusa kaNkulunkulu, ubizo lukaNkulunkulu, umusa wakhe ungakavalwa, ngoba masinyane umusa uza kuvalwa. Nxa umnyango wokwamukelwa usavuliwe, nxa intuba yokuthethelelwa isesekhona, besingeza ke samukele intando kaNkulunkulu na? Sithele izithelo zokulunga ukuze siye kuba khona embusweni wakhe. Kwangani uNkulunkulu angabusisa ukufunda kwelizwi lakhe okufitshane. Amen.